Regnum Saturni divisum est in partes tres, quae inter filios, ut decebat victores, partitae sunt. Iuppiter sortitus est supera atque caelestia. Sedem enim suam in altissimo dignitatis gradu collocavit super montem Olympum, qui unus eminet inter montes. Illic recepit sorores Iunonem, Cererem, Vestam, tamquam diligens pater familias, ut apud se domicilium haberent. Ibidem consedit etiam Venus, quae gaudio ac iucunditate perfutit domum. Iuppiter denique, ut secum regnaret, in matrimonium petivit sibi Metidem, plurimum ex diis sedoctam, quae tunc ei praedixit olim natum expugnaturum patrem illiusque regni potiturum. Quam ob rem recusabat cum ea prolem habere, meminens patris atque avi fatorum. Genuit autem filios ex aliis: Iuno Martem ac Vulcanum ei peperit, Ceres Proserpinam. Invidens igitur istis, illexit Metis maritum ut secum cubaret, et sic gravida facta est. Tota re comperta, terror incidit Iovem, ne regium honorem alius haberet suo loco. Nolens patrium per errorem labi, in animum induxit impedire filium nasci. Iuppiter tum dolose deceptam Metidem blandis sermonibus suasit ut parvulam fieret, et statim in suam condidit alvum. Sic orbatus est Olympus prima regina sua, et Iuppiter potestatem servavit.